halaman 18 kah? Berapa? 18 baris ke 16 dari atas dari bawah. Dari atas. Masalah bid'ah yang ketiga lah bid'ah mubah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Nah, kemudian ini masih membahas tentang masalah bid'ah. Jadi bid'ah itu semalam ujar Syekh Izzuddin bin Abdussalam itu terbagi 5. Jadi ngaran bid'ah itu ada 5 macam. Yang pertama semalam itu adalah bid'ah wajib. Bid'ah wajib seperti mentafsirkan Al-Quran dan mensyarahkan hadis dan mengarang ilmu itu yang menguraikan bahasa Arab seperti ilmu logat, sharaf, nahu, ilmu ma'ani, bayan, arud, ilmu faraid, dan menghafazkan masalah-masalah yang gharib dan mengarang kitab usul fiqih dan mengarang ilmu usul dan mengarang kitab yang menyatakan hadis sahih atau maudhu. Nah, itu bid'ah tapi hukumnya wajib. Mentafsirkan Al-Quran, karena apabila Al-Quran itu kada ditafsirkan oleh para ulama itu karena dikhawatirkan banyak orang-orang yang mentafsirkan Al-Quran itu dengan sakahandak hawa nafsunya. Maka ujar Nabi, man fassara Al-Quran nabi ra'yih falyatabawa maq'adahu minan nar. Barang siapa mentafsirkan Al-Quran dengan akal pikirannya menurut hawa nafsunya, falyatabawa maq'adahu minan nar, maka siap-siap orang tersebut masuk ke dalam neraka. Artinya tempat duduknya sudah disediakan Tuhan dalam neraka. Nah, jadi para ulama mentafsir Al-Quran menurut artinya ilmu Allah Ta'ala juga, ilmu alat, nahu, sharaf, balaghah, antik. Nah, jadi ditafsirkan Al-Quran tadi dengan ilmu Tuhan juga. Kadang menurut sakahandak hawa nafsunya. Ya, banyak pian orang nang mengambil ayat-ayat, artinya panggalan-panggalan Al-Quran, lalu itu diulah dalil, diulah dasar untuk menyimpangkan pahaman daripada ahli sunnah wal jamaah. Kita ambil contoh misalnya dalam Al-Quran, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yakin. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yakin. Sembahlah Tuhanmu hatta ya'tiyakal yakin, sehingga datang kepadamu oleh yakin. Nah, di sini ditafsirkan oleh para ulama, makna yakin di situ adalah al-maut, yakni kematian. Maksudnya sembahlah akan Tuhanmu itu sampai datang oleh kematian. Artinya lamunnya belum mati tetap je menyembah Tuhan, tetap je sembahyang, tetap je beribadah. Amunnya mati pang hanya ampih beribadah, hanya ampih sembahyang. Amunnya mati masih aja sembahyang, keluar sidin dalam kubur, 4 ke masjid dia lah. Jangankan jemaah kaum gen pendahuluan buka kira-kira atau ya. Nah, jadi menyembah Tuhan itu sampai datang oleh mati. Diartiakannya secara secara terjemah, sembah Tuhanmu sampai datang olehmu yakin. Jadi menyembah Tuhan itu sampai yakin aja. Munnya sudah sampai yakin, hampir sembahyang. Nah, ya kada sembahyangan lagi oleh. Kenapa? Aku sudah yakin aja. Jadi cukup aja ingat lawan Tuhan, limbah ingat lawan Tuhan, sudah ajar sembahyang. Mun pian tuh lapar parut, ingat akan makan, sudah makan kawalah. Tapai lapar ya oleh. Nah, jadi kada kawa sebelum sembahyang sudah sembahyang, sebelum makan sudah makan, kada kawa lapar. Mbah lapar ingat akan makan, sudah anyanglah. Tatapai lapar ya oleh. Bawa bapak jam orang ajan sembahyang lah sudah, tapi belum. Jadi menyembah Tuhan itu sampai mati. Yalah.
bukan sampai yakin, bila yakin sudah ya sudah. Kadang kayak itu pahamannya lah. Nah disinilah para ulama itu mentafsirkan Al-Quran agar supaya jangan sampai Al-Quran ini diulah tafsir oleh sakahandak orang dengan hawa nafsunya. Amin. Maka hukumnya mentafsir Al-Quran itu bid'ah, tapi bid'ahnya wajib ya lah. Nah, kayak itu juga menyusun hadis, ini sahih, ini hadisnya maudhu, artinya nih hadisnya nih diada-ada, bukan dari Nabi. Nah itu termasuk bid'ah juga, cuma bid'ahnya wajib supaya orang tahu membedakan mana yang hadis ini yang asli sahih, mana hadisnya ini palsu. Kenapa jadi orang mengolah hadis palsu? Karena ada kepentingan, baik kepentingan pribadi, kepentingan golongan, atau kepentingan bisnis. Bejual waluh hadisin payuan, lalu maulah hadis barang siapa memakan waluh maka dosanya diampuni selama 40 tahun. Qala Rasulullah ya. Nabi dipadakannya bersabda, "Mapa pada payu ay waluh ya Allah." Mendengar Nabi. Nah, jadi itu kepentingan pribadi ngarannya. Nah, itu banyak itu terjadi di zaman dahulu itu. Kepentingan golongan, diulahnya hadis karena orang berpingkot lawan perkataan Rasulullah. Nah, lalu diada-adanya, maka wajib hukumnya bid'ah tadi, yang menyusun kitab-kitab hadis membedakan ini sahih, ini yang maudhu. Nah, itu wajib bid'ahnya. Nah, yang kedua semalam itu bid'ah sunnah. Bid'ah sunnah. Nah, bid'ah sunnah ini seperti maulah madrasah sekolahan. Adakah di zaman Nabi pondok pesantren? Kadada. Pondok pesantren kadada. Madrasah. Jadi yang ada itu di zaman-zaman setelah Rasulullah wafat. Nah, itu bid'ah juga karena kada pernah dilakukan di zaman Nabi. Nah, cuma bid'ahnya itu adalah bid'ah sunnah. Maulah pondok pesantren tadi. Kayak ini kan pian banyak juga pondok pesantren yang menyimpang daripada ahli sunnah wal jamaah. Ada pondok pesantren Syiah. Kada ingat ngaran pondoknya itu. Kada ingat ngaran pondoknya. Cuma itu termasuk gana pondok pesantrennya tuh lah. Soalnya apa? Syiah. Hati-hati jangan barang masukan betakut-takut dulu. Rame jadi situ aja. Andang dahulu pondok mana gerang memasukkan. Nah, akhirnya karena inya mengambil ilmu daripada nang salah, akhirnya inya membawa ke kampung menyampaikan pun aliran nang salah juga. Nah, dan seperti menguraikan masalah tasawuf yang sunni yang sini-sini itu lah, sini-sini itu bahasa bari nang halus-halus. Jadi menguraikan, mengisahkan tentang masalah tasawuf, ilmu tentang kebersihan hati, nang masalahnya nang halus-halus, membahas tentang syukur, tentang sabar, tentang ridho, tentang qanaah, tentang tawakal, tentang husnuzan, membahas masalah-masalah hati, masalah tasawuf ya lah. Nah, itu termasuk bid'ah juga tapi hukumnya sunnah ya lah. Misalnya nang kayak membahas masalah syukur, masalah sabar ya lah. Jadi syukur dan sabar ini seperti dua sayap burung ya. Artinya nang selalu ada lawan kita. Bilanya kurang salah satunya, maka seperti burung patah sayap sabalah helar aja. Kada normal lagi terabang. Imbah dapat nikmat aja bersyukur, imbah dapat bala kada sabar. Ada nang imbah dapat bala aja sabar, imbah dapat nikmat kada syukur. Ya, nah, jadi sabar dan syukur ini selalu siap menerima daripada ketentuan Tuhan. Bila didatangkan Tuhan nikmat kepada si hamba tadi, maka apa? Syukur. Apabila datang musibah, ujian, lalu sabar. Nah, maka kedua-duanya ini adalah orang yang sangat disenangi oleh Allah Ta'ala.
Lamunnya orang itu bersyukur dengan nikmat yang Tuhan berikan, ditambah Tuhan nikmatnya. Yalah. Lamunnya didatangkan ujian, lalu inya sabar, Tuhan senang dengan orang-orang yang sabar, menyertai dengan orang yang sabar. Innallaha ma'as sabirin. Yalah. Nah, beritaan hafal ayatnya tuh. Innallaha ma'as sabirin. Yalah. Lamunnya dapat nikmat syukur, la in syakartum la azidannakum. Yalah. Nah itu pang kita hidup nih pasti nang itu tuh berputar dua macam tuh. Lamunnya kada dalam nikmat berarti dalam ujian, dalam musibah, dalam bala. Nah yang kedua-duanya ini ingatakan lah harus ada di dalamnya itu ridha pulang dengan ketentuan tadi. Mungkin orang ridha dengan nikmat mudah aja, tapi ridha dengan ujian ini nang berat ya lah. Sabar dengan di dalam sabar tuh ada ridha pulang hati tadi dengan ujian Tuhan. Kadang orang diuji dengan bala, dengan apa musibah, lulus, sabar hatinya. Kada keluh kesah, kada mahamuk-hamuk lah. Tapi ketika diuji dengan nikmat, di situ kada lulus ya lah. Nang kayak Qarun itu asalnya orang susah Bang. Jadi rajin ke masjid, sampai bergelar ya lah lampu masjid, napa haur di masjid jadi diam lah. Orang susah. Limbah dilajari Nabi Musa ilmu kimia, kau bula emas ya lah, sugih. Kada ingat lagi lawan Tuhan, kada ingat lagi. Berarti kada lulus diuji dengan nikmat. Jadi kita pang kayak apa? Minta yang terbaik lawan Tuhan. Seandainya dalam nikmat ini lulus, minta di situ. Seandainya dalam musibah, dalam ujian yang lulus, minta di situ. Ujian Sayyidina Ali, aku kada tahu apakah yang terbaik bagiku hari ini, dalam nikmat kah, dalam musibah kah? Jadi kada meminta lawan Tuhan kalau pang minta nikmat atau minta musibah, karena seorang ini kada tahu nang mana nang lulus. Jadi minta lawan Tuhan agar supaya lulus, baik itu dalam ujian, dalam bala ataupun dalam nikmat. Artinya bila diberi nikmat kawa bersyukur, bila diberi musibah ujian kawa sabar ya lah. Kita ini mengisahnya mana aja Bang. Cuma dalam praktek sehari-hari melaksanakannya pian nang berat. Ya dah. Nang ngaran sabar tuh nah. Takutnya habibiniannya lah, apalagi anak banyak halu-halusan pulang. Hari-hari itu pang bepici kepala nah, melihat kelakuan anak. Padahal lamun dihalusi berarti anak ini hendak menambahi pahala seorang melewat sabar. Lamun kawa ya lah, namun kawa bersabar. Nah kebanyakannya itu pang kada lulus. Kadang anak kada mau uji, laki nang mau uji pulang kasabaran bini. Nah, bini kayak itu juga ujian juga lawan laki, anak ujian juga lawan kuitan ya. Nah kawaka sabar di situ kadakah. Maka ujar guru Munawar, guru Kubah lah, ujar Sidin, di antara tanda orang nang sudah mantap ketauhidannya dengan Allah, maka kada ada lagi marah lawan makhluk. Berat piannya lah, kada ada lagi marah lawan makhluk tuh, kada ada lagi. Nang sarik tuh kada ada lagi. Kenapa? Karena inya memandang bahwa apapun yang terjadi itu adalah perlakuan Allah Ta'ala, af'al Allah Ta'ala, gawian Tuhan. Itu nang dipandangnya. Lamunnya inya hendak marah, sarik, berarti tamarahi tasariki gawian Tuhan. Lo kadewani aja lah. Itu tanda orang tuh tauhid itu mantap. Rasakan aja masing-masing, mantap kah belum kah tauhid seorang nih.
Jadi kadada lagi marah lawan makhluk tuh kadada lagi. Jar ulama ya lah, man nazara bi aini syariah ghadaba. Barang siapa memandang makhluk dengan pandangan syariat pasti marah, pasti sarik ya lah. Kenapa jadi marah? Karena kada sesuai dengan kehendak hati seorang. Seorang kehendak kayak ini, orang kayak itu, lu marah aja lah. Berarti inya tuh hendak mengatur gawian Tuhan. Ya lah. Kenapa? Karena orang nang seperti itu pun kada kawajo munnya kada Tuhan nang mengizinkan. Nah, itu ujian lawan seorang. Kayak apa seorang menghadapi orang tadi ya lah, lawan anak tadi. Ya, lawan apa, lawan bini, lawan laki ya, sabar. Munnya kan amun kada kayak itu kada pakai tasawuf ya, kan masalah hati itu andaknya di hati, andaknya di hati ya. Jadi melaksanakannya tuh nang berat ya lah, mengisahnya mana. Jadi kaum sabar juga lah. 5 kali sehari semalaman azan mengiyawi orang ke masjid, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kada bertiga nang datang ya lah. Ada nang kada sing datangan. Subuh dapatnya hujan pulang ya lah. Mulai menghidupi menyetel MP3 mengaji sampai azan, sampai Yahya Qayyum, sampai kamat, sampai sembahyang saurangan. Mulai membuka lawang ya lah. Ya nang baca ta wa tawasau bil haqq wa tawasau bis sabar jakaumnya lah. Kamu sedede nang apa saurangan aja. Kamu kada sabar tuh ya nang jam 10 ajan tuh. Kamu muyakan jam 10 ajan, datangan orang kampung. Oh jurang. Ingat. Waras kah kada ka jurang jam 10 ajan, subuh ka juhur kah? Subuh lain, juhur lain antara. Waras kada ujar orang ya lah. Ujar kaum nang kada waras tuh aku kah bubuhan pian kah? Juhur ajan kada datang. Asar kada datang, maghrib kada datang, isya kada datang. Subuh kada datang, jam 10 datangan. Nang kada waras itu siapa? Nah, ya. Cuma ini jangan dipakai lah. Ini kisah aja. Sabar biar lah. Apalagi menghadapi manusia. Kada kayak menghadapi nang ayam, itik, kambing lah. Maraku kambingin sabar. Bedahulu ditariknya di belakang. Suruh inya bedahulu lah kiri kanan mah. Apalagi manggedoh manusia. Munnya kada sabar ya kalau jadi sumbeli kambing lapah maharago manusia nih kenapa disusuk beli. Jadi sabar tadi pang kuncinya lah. Wasta'inu bis sabri wassalah. Sabar, yang kedua sembahyang. Banyaki berdoa, minta lawan Tuhan ya lah. Jadi kayak apa aja akhlak kelakuan anak nakal luar biasa kayak apakah, jangan sampai keluar di muntung ucapan kata-kata nang kada baik. Al bala muakkal bil mantik. Terkadang sesuatu nang terjadi itu artinya jadi bala itu gara-gara pamandiran, gara-gara kuitan menyambat kada baik lawan anak, akhirnya apa pas dikabulakan Tuhan. Ujar nang kuitan dasar bungol ngene neh. Bungol ujar kuitan ya lah. Sawat nang 20 kali. Amin je malaikat ya lah. Lapah guru melajari kasing dapatan. Kayak apa guru nak memintarakan mun kuitan mendoakan bungol. Nah, jadi kayak apa aja sarik marah lawan anak itu jangan sampai ucapan kata-kata keluar nang kada bagus, nang jahat lawan si anak tadi. Marah juga misalnya pintar benar, sugih benar ini nih ya. Itu tuh
Kisahnya Imam As-Sudais di Makkah dah, Imam Masjidil Haram. Itu lagi akan nakal juga orangnya. Cuma menurut riwayat nang kuitan ini mengiau, wahai imam masjid, kamu muaran kasasarikan, wahai imam masjid sini kam. Sini kam, wahai imam Masjidil Haram. Akhirnya dikabulkan Tuhan ya lah, jadi imam masjid. Nah, bahari kisah guru ada aja orang di hulu sungai. Pokoknya nakal bener kakak-kakak nih, nang kuitan nih kayak apa aja marah, kada pernah kata-kata tuh jahat keluar di montong, hingga nang baik, beuntung sugih ini, beuntung sugih, gitu aja pandiran, beuntung sugih, wah ini anak sidin nyaman-nyaman beretaan, sugih-sugih beretaan, kabul pandiran kuitan. Nah, pagun juga marah yang baik, nang baik dikeluarkan. Namun nang sudah nang bungol bangsat bukit bayam sudah lengkap kamusnya lah. Kayak apa anak ada jadi hantu. Cocok aja lah. Nah, dia nang menyambat ya dasar nang ini anak hantu ujar nang kuitan ya lah. Ujar nang anak berarti pian hantunya. Mbak menurutnya hantu kan pian kuitan. Nah, iya. Sabar dan sabar ya lah. Berat benar nih berat ya lah, maamalakannya berat. Cuma aja guru bari mun hendak malatih ya lah, lamun hendak malatih ya lah, kau aja asal hakon. Kita ini kan diberi waktu dalam seminggu 7 hari. Anggaplah misalnya dalam seminggu tuh sehari aja. Di waktu sehari itu nah kita melatih hati tadi sabar, syukur. Pokoknya di hari itu usahakan jangan menggawi dosa, jangan menggawi maksiat. Misalnya hari Jumat. Di hari Jumat tuh pokoknya dijaga benar, jangan nyambati orang, jangan menggibah, jangan mencaci maki orang, jangan hiri dengki, pokoknya jangan pandang kada baik sehari aja. Nah, karena hari Sabtu Minggu kita balik pulang kayak asa, biar haduh lo kada apa, ngaran juga orang latihan. Nah, karena Jumat duduk kayak itu pulang. Maka banyak tuh paina tuh anunya tuh, huas-huasnya, godaannya. Datanglah kawan karena membawa berkisahan nyembeti orang. Pun maaflah hari Jumat. Ada kawan karena hendak isok aja kita seharian. Tunggu isok tuh nah. Hari Jumat dah lah. Nah, karena sudah terbiasa ditambah pulang sehari. Hari Senin kah pulang. Hanya karena terbiasa lalu mudah mengerjakan tadi. Nah, ya, asalnya dari dicoba-coba lalu kebiasaan. Bila sudah kebiasaan, ngalih membuangnya. Misalnya coba-coba aja dulu. Sama aja nang baik kan nang kada baik kakak itu juga. Jadi lamunnya nang kada baik jangan hendak dicoba-coba. Aku aja cobaan aja dulu aja. Coba-coba aja. Sedikit ya setengah gelas coba-coba. Akhirnya merasa nyaman. Isok mencoba pulang, itu kada mencoba mun hari-hari itu. Nah, kayak itu juga masalah kebaikan, kayak itu juga artinya kita apa? Kita karasi. Biar mencobaan dulu kada bapak. Nangaran hati ini kulir benar membaca Quran. Karasi, cobai jadi lo cobai. Dosa banyak lah. 2-3 baris dia cobai. Artinya dibiasakan dilatih. Nah itu ngarannya dalam tasawuf riyadhah ngarannya. Riyadhah. Artinya melatih awak ini dilatih, beribadah itu dilatih. Maka bilanya kada dikarasi menurut akan kulir. Kada ada habisnya. Kada ada kasudahannya. Alah. Amun nang anu kulir ya kok kurang lebih lah misalnya lah karena masih anom banyak anak beremian ini itu macam-macam. Amun yang sudah tuha ya lah dikakarasi dikarasi beribadah itu dikarasi, beramal itu dikarasi. Kenapa? Tuhok juga sudah waktu anom ya lah mengaran rami itu tuhok dah. Artinya dikarasi beramal beribadah nang kebaikan itu dikarasi supaya terbiasa mengerjakan kebaikan tadi. Nah, menurut akan kulir kada ada habisnya. Bilnya sampai jadwalnya beramal baca Yasin atau membaca tasbih
atau nuntut ilmu, tinggalkan yang lain. Kayak apakah ramenya TV, kayak apakah ramenya bakawan, kayak apakah lagi haratan, tinggalkan ya lah. Bila sampai jamnya, mohon maaf, ulun ada hauran, tinggalkan. Kayak itu tuh anak istiqomahakan. Nah, terkadang kita nih kalah, imbah melihat sinetron kararamian, iya nang tadiri itu asik tas bajintingan di anu di bahu ya oleh, nah di tangan nih main TV, main jam 10 hari bah bulikan orang nih je, lo parah ya. Nah, lamunnya mah habisakan TV kada ada habisnya. Umur kita nang habis, TV-nya kada habisan. Ada ya pulang karena film hanyar, sinetron hanyar ya Allah, kisah nang hanyar pulang. Umur seorang juga nang habis. Nah, jadi tinggal kitanya aja, menyudahinya tuh kitanya. Jadi hendak baik kita juga, hendak sakit kita juga. Ya lah, kita nih diberi Allah Ta'ala kesempatan masih di dalam dunia agar supaya kita berlomba-lomba mengambil kesempatan nikmat umur, nikmat hidup ini untuk banyak-banyak basangu bakal menghadap Allah di akhirat kan. Nah, mumpung tampulu, karena umur ini adalah rasul mal, modal orang ibarat berdagang tuh modalnya. Jadi modal ini penting. Kalau orang hendak berusaha, modal disia-siakan, modal dibuang-buang, jangankan hendak hujungan, modal gin habis. Kayak itu juga umur. Jadi umur ini modal kita. Jadi jangan dibuang-buang, jangan disia-siakan. Ambil kesempatan bawa beramal, bawa beribadah, bawa berzikir, bawa baca Quran, bawa bersalawat, bawa bertasbih ya Allah. Umur tadi supaya umur itu berberkat. Bujur sedikit, umur kita nih kada sama kayak zaman Nabi Nuh nang ratusan ribuan tahun, tapi dengan nang sedikit ini berkahnya itu luar biasa. Kawa artinya menyamai umur-umur orang nang umat bahari tadi. Kita nih kada tahu kecuali setelah mati hanyar tahu. Jadi manusia ini hakikatnya guring. Ketika inya sudah mati, hanyar inya bangun. Kita nih guring. Waktu hidup nih sudah mati, hanyar terjaga, hanyar bangun. Artinya hanyar sadar betapa pentingnya amal, betapa pentingnya ibadah, betapa berharganya dalam kubur di akhirat itu pahala. Ya, orang ketika di dunia kadada mengira, kadada menyangka, menganggap biasa ngaran ibadah, duduk di majelis, hadir membaca burdah, membaca sholawat biasa aja. Tapi sudah dalam kubur hanyar tahu arti amal, hanyar tahu. Pian contoh aja ya, papan sakaping samitir lawan amas sakilo, pian kira-kira milih mana? Pasti memilih amas nang sakilo ya oleh. Kenapa? Karena pian waktu dalam keadaan di darat aja kita ya oleh kada tahu arti papan sakaping. Tapi mun haratan karam di laut, kira-kira memilih papan kah memilih amas sakilo kah? Orang haratan karam kah? Memilih mana? Pasti memilih papan. Artinya hanyar sadar betapa berharganya papan nih melebihi daripada emas. Cobaan ikuti emas sekilo mati. Abu beretan tinggalamnya lah. Hakon memilih papan. Kenapa? Jadi memilih papan. Inya tahu sadar papannya sangat berharga. Kayak itu juga sudah dalam kubur hanyar sadar, tapi sudah penyesalannya lah. Kalau di dunia nih menganggap biasa aja, biasa aja. Tapi bila sudah mati, nah di situ ya. Jadi jangan sampai artinya kita ini termasuk orang-orang yang rugi. Kenapa? Karena banyak umur ini disia-siakan ketika diberi Allah Ta'ala kesempatan hidup dalam dunia. Nah di situ kerugian yang luar biasa kayaknya. Jadi gunakan niatakan untuk ibadah barataan.
apalagi nang nyata-nyata gawian ibadah nang turun ke masjid, ke majelis taklim, ke burdahan, maulidan maginnya lah. Artinya kita nang tulak becari, berusaha mencari nafkah, niatakan untuk ibadah ya lah, niatakan untuk ibadah. Nah, supaya gawian kita, usaha kita berberkat ya lah. Nah, niatakan untuk akhirat, karena dunia ini jar Nabi mazraatul akhirah, tempat artinya cocok tanam, pahumaan ladang akhirat. Tinggal kitanya aja lagi menggunakannya ya. Nah, yang ketiga yaitu bid'ah mubah, yaitu berjabat tangan kemudian daripada sembahyang subuh dan asar. Jadi kada apa-apa adalah sekalipun di zaman Nabi kada pernah digawi, kada pernah dikerjakan, habis subuh bersalaman, habis asar bersalaman berkeliling. Lalu di zaman kita ini ada, kada apa? Kada haram dah, kada makruh dah. Mubah aja. Mbah tuntong misalnya Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli alaihi wasallim. Bersalaman nih. Boleh aja kada apa? Itu bid'ahnya mubah. Dan memakan makanan yang lezat, bid'ah juga, mubah juga. Makanan yang nyaman-nyaman, ayam bepanggang, itik bepanggang misalnya lah, nyangaran bepanggang nang apa aja nyaman terus ya lah. Wakaring yang dipanggang nyaman aja lah, kada ada nang lain lah. Nah, ada nang lain ada aja. Nah, jadi memakan makanan yang nyaman-nyaman, yang lazat-lazat itu mubah juga hukumnya. Dan memakai pakaian yang baik, pakaian yang bagus-bagus, boleh aja. Kada haram, kada makruh, kada mubah, mubah ya lah. Pakaian yang mana dipilih yang bagus, apalagi misalnya untuk menghadap Tuhan. Nah, cari ya pakaian yang bagus. Lamunnya kita nih berpakaian pakaian biasa, tulak kasaruan, lalu di hati itu ada timbul rasa apa ya? Malu kah? Supan lawan orang, dipandang orang, diitihi orang. Maka memakai pakaian yang paling baik ketika menghadap Allah itu lebih pantas. Kenapa? Karena hati menjadi tempat pandangan Allah Ta'ala. Apakah kada malu hati dipandang Tuhan? Sedangkan kita aja pakaian yang biasa malu ketika dipandang manusia. Turak saruan kata orang banyak. Supan ngolah jangan orang maitihi. Itu jarang bejo ka saruan kali pakaian bejo ka pahumaan kata aja. Nah, ini hati menjadi tempat pandangan Tuhan, maka kita lebih pantas ialah memakai pakaian yang baik, kemudian untuk dipakai beribadah kepada Allah Ta'ala. Kita ini terpaling ialah tulah kasaruan nang 1 juta, nang 2 juta harga baju nih. Mbah sembahyang mukana gini mbah tahimanan atau lambuan ya Allah. Dan jersiden pulang mendiami rumah yang baik mubah juga, bid'ah mubah juga. Artinya kada makruh kada haram dah. Kada bapak mulah rumah, lalu misalnya diniatakan rumah ini gasan menerima tamu, gasan supaya menaikkan orang, gasan mengadakan burdah, gasan mengadakan menyahut maulid. Bagus benar, berpahala ya lah. Dan meluaskan tangan baju. Nih tangan baju diluaskan ya lah. Orang-orang Arab tuh tangan baju ini karena kalau menyimpan di dalam nang apa-apa dibuat ya lah. Nah, dibuat ke dalam lengan baju lah deh. Mubah aja juga. Nah, adapun berjabat tangan tatkala bertemu maka tiada daripada pekerjaan bid'ah karena warid artinya mendatang dengan dia oleh hadis. Nah, adapun orang nang ketika bertamu lawas kada terdapat nih. Kalau bersalaman itu sunnat hukumnya. Kada bid'ah kada sunnat hukumnya. Jadi bertamu nih. Lalu bersalaman maka dosa orang nang bersalaman nang berdua nang bertamu ini
diampuni oleh Allah Ta'ala. Diampuni Tuhan dosa-dosanya. Jadi sunat hukumnya. Apalagi lawas kada tatamul kada dapat bepanggut pulang misalnya. Kan mintorojen yang babasalaman. Lalu bepanggut kiri kanan nah beragap. Cuma sesama jenis jopang lah. Lalaki sama lalaki tanah. Bibini sama bibini nang bepanggut tuh kada apa biar nang behimat betikin minta kada apa ya lah. Biasanya nang kayak orang datang haji, awas kata dapat lah, datang umrah atau hari raya. Awas kata tamu kada dapat ya lah, mau bepagut tuh pang, lagi kayak hari raya tadi ya lah. Pokoknya pagut berait ya lah. Ada juga nang takanan nang sesingot tajam ya lah. Asa gurih pipi. Nah, itu mubah aja sih lah lamunnya lawas kata dapat itu sunat hukumnya besalaman tadi. Ya, yang keempat bid'ah yang makruh seperti menghiasi masjid dan menghiasi mushaf Al-Qur'an nih. Nah, itu hukumnya makruh. Masjid kena diapai kan misalnya dipasangi lampu nang girap-girap sakulilingan ya dalam masjid nih. Napa nang benyala deh lah kayak lampu disco tuh tahu lagi dah akan-akan sembahyang di bejukit dihiasi maka hukumnya makruh jasidin termasuk mushaf Al-Qur'an tuh bagus benar wah ini macam-macam potongan Qur'annya lah dihiasi bagus benar potongannya cuma tak baca ada orang mah iyanya dibaca ya lah. Orang bahari buruk ja Quran, cuma hari-hari dibaca. Kita ya lah plastiknya kan belum terbuka. Beres sih Quran. Itu diantara salah satu 10 mutiara yang diangkat oleh Jibril setelah Rasulullah wafat. Jadi setelah Rasulullah wafat, Jibril 10 kali lagi turun ke dunia. Cuma 10 itu mengambil mutiara yang ada di dalam dunia. Nah, apa diantaranya sifat amanah itu diambil oleh Jibril. Jadi kada aneh kalau di akhir zaman itu ngalih mencari orang yang amanah karena diambil oleh Jibril. Sifat haya, malu banyak di akhir zaman orang nang kada tahu malu, kada tahu sopan, kada aneh karena itu termasuk mutiara yang diambil oleh Jibril. Ada karena wayahnya nang Al-Qur'an nah diambil la ya baqa illa rasmu kada tinggal lagi. Habis. Jadi nang ada itu kertas kosong aja lagi. Tulisannya diangkat oleh Jibril. Kenapa Jibril kan dibacai juga? Habis diangkat oleh Jibril. Cuma itu ada masanya kayaknya. Wah ini belum pang kira-kira ya lah. Nah, coba nanti pepariksa ada jaka masih tulisannya. Nah, enak membaca ada lagi tulisannya ya lah. Nah, diangkat Jibril berarti tak. Nah kemudian yang kelima bid'ah haram yaitu seperti mazhab Jabariyah dan Qadariyah dan Murji'ah dan Mujassimah dan Wujudiyah. Nah, sudah semalam keterangannya. Jabariyah ini menghilangkan ikhtiar. Kalau Qadariyah ini semata-mata ikhtiar. Artinya memadahkan ikhtiar itu memberi bekas ya lah. Nah, kalau Murji'ah ini semalam memadahkan apa? Awas kada tabuliki oleh. Ini sebulan kada ingat lagi. Golongan Qadariyah, Murji'ah. Nah, Mujassimah itu memadahkan Tuhan berbentuk. Tuhan berbenda, betangan, bebatis, bejisim, itu Mujassimah ya lah. Dan Wujudiyah. Nah, Wujudiyah ini memadahkan Tuhan itu ya kita ya Tuhan. Ya, berwujud. Kita nih ya Tuhan itu ya kita. Nah, itu Wujudiyah tuh. Nah, bid'ah juga itu cuma bid'ahnya haram. Nah, ini nang sesat ya lah, menyesatkan.
Dan barang sebagainya daripada segala i'tikad dan perbuatan yang bid'ah. Dan dihikayatkan daripada Imam Syafi'i bahwa segala pekerjaan yang bersalahan daripada Quran atau hadis atau kaul sahabat, perkataan sahabat atau ijma, maka yaitu bid'ah dalalah. Jadi ujar Imam Syafi'i, setiap perkataan, perbuatan yang menyalahi daripada Al-Quran dan hadis atau menyalahi daripada perkataan sahabat atau perkataan ijma para ulama, maka itu hukumnya bid'ah dalalah. Bid'ah dalalah. Dan kata Syekh Abu Syakur Salami Qaddasallahu sirrah di dalam kitab Tamhid bahwa adalah bid'ah itu 5 perkara. Pertama, bid'ah pada zat Allah Ta'ala. Kedua, bid'ah pada kalam Allah Ta'ala. Yang ketiga, bid'ah pada sifat Allah. Yang keempat, bid'ah pada segala perbuatan hamba. Kelima, bid'ah pada segala sahabat Rasulullah. Adapun bid'ah pada zat Allah dan pada af'al Allah dan pada kalam Allah dan pada segala sifat dengan tiada sebenarnya, maka yaitu kafir. Sekali-kali tiada khilaf, segala para ulama pada mengatakan dia kafir. Nah, jadi orang yang mengada-ada daripada zat Allah, sifat Allah, perbuatan Allah, maka hukumnya itu jersidin kafir. Kalau misalnya dipadahkan Tuhan itu di atas, Tuhan itu betangan, bemuha, nah ini bid'ahnya nih, dolalah nih. Mengada-ada zat Allah, sifat Allah, af'al Allah. Adapun bid'ah pada segala perbuatan hamba atau segala sahabat Rasulullah, ada ia bersalahan dengan firman Allah Ta'ala yaitu atau hadis yang ittifaq segala ulama pada sahnya, atau bersalahan mereka itu padanya, maka bid'ah yang demikian itu mewajibkan kafir juga sekali-kali bersalahan ulama. Nah, jadi lamunnya menyalahi daripada Al-Quran dan hadis dan ijma para ulama, maka ujar sidin hukumnya itu pun kafir juga. Dan jika ada bid'ah itu bersalahan dengan qiyas atau hadis yang tiada ittifaq segala ulama pada sahnya atau ada pada hadis, itu ditakwil sekira-kira hasil syubhat, maka bid'ah yang demikian itu tiada mewajibkan kafir. Nah, lamunnya menyalahi daripada qiyas atau menyalahi daripada hadis yang kada ittifaq, maka hukumnya kada kafir, kada kafir. Cuma bisa jisidin membawa kepada kekafiran. Nah, jadi itu bid'ah sayyi'ah aja, hanya jadi bid'ah sayyi'ah, bid'ah yang jahat. Maka yaitu maksiat yang amat keji, wajib taubat daripadanya. Apa pulang toh habai ke pulang. Waspada nih. Hendaklah engkau ketahui, hai talib, wahai para penuntut, bahwasanya pekerjaan yang telah teradat pada setengah negeri bawah angin, seperti membuang pasilih dan menyangkar dan barang yang seumpamanya, yaitu bid'ah pada perbuatan hamba yang bersalahan dengan Al-Quran dan hadis dan kaul sahabat dan ijma sekalian ulama, maka yaitu dalalah yang amat keji, wajib atas orang yang mengerjakan dia segera taubat daripadanya. Nah, ini termasuk orang apa ya kita bahasa orang kampungnya bepalas, mudah kayak orang bepalas dah. Maulah jembatan menyembelih sapi. Nah, menyembelihnya ini apa? Gesan jin, menyembelih hadangan, menyembelih kambing ya Allah. Nah, itu termasuk bid'ah juga. Itu disuruh taubat orang yang mengerjakan itu, termasuk bid'ah dalalah ya lah. Ada nang apa-apakah ya lah, maulah sesajian gasan jin, gasan bubuhan alam subalah, ini mubadzir hukumnya ya lah. Limbah diulahkan sesajian nih ya lah. Habis itu ditinggalkan dimakan apa kada, dihijakan. Nah, itu mubazir hukumnya itu lah. Dan wajib atas segala raja-raja dan orang yang
orang besar menghalangkan dia dari karena yang demikian itu daripada pekerjaan maksiat yang mengandung beberapa bagai daripada mungkar. Kayak orang kawin nang apa bejejak hintalo kah bahari pangwene kan lagi oleh pernah lebih mendengar lah nang bejejak hintalo. Nah itu kan adat orang bahari cuma nang menyalahi daripada syariat. Mau bejir kalau habis hintalo berak-rak dijejak nang disusun. Jangan disangang itu ya leh. Jangan dijarang. Nah jadi banyak tuh lah budaya atau adat-adat nang zaman bahari nih kan daerah kita ini baharinya kan kerajaan Hindu ya lah kerajaan. Jadi banyak budaya-budaya itu jadi dirubah oleh Datuk Kalampayan cuma dengan secara halus ya lah. Jadi diubah tunggal dikitan ya lah. Jadi berkumpul tuh membaca dua salamat, membaca Yasin. Artinya kadang menghilangkan sama sekali, cuma isinya diubah. Isinya diubahnya lah. Nah itu siasatnya tuh. Lamunnya kita menabang, menyuruh ampihan, bah pacang tak kalahi besar lawan orang kampung. Ya lah. Jangan, kada boleh, haram. Pakalahian, tetap aja gawe. Cuma nang anunya tuh kada usah tinggal aja kita ganti membaca Yasin. Tetap aja mengadakan wadah, bemasak-masak tetap aja kita baca Yasin, dua salamatnya kita makan nih. Nah, diubah ya Allah. Nah, jadi diubah aja anunya, isinya. Bila ada yang menyalahi daripada syariat, isinya diubah. Cuma gawiannya biar aja tetap aja. Nah, dan tiap-tiap pekerjaan yang mungkar itu wajib menegakkan dia dan menghalangkan dia dengan suruh Allah Ta'ala dan Rasulnya dalam beberapa nas Quran dan hadis. Nah, pernah juga kalau kayak orang menunggui orang mati. Nah, main bedom. Pernah ya mendengar lah. Mana bisa mana mau sekolah. Mahadangi manjagai orang mati ini menunggui. Main bedom, main berimen. Nah. Ya, menungguinya biar aja jangan diubah. Cuma isinya nang diganti. Jangan minuman lagi. Yasin, tasbih, Quran. Itu aja lah. Jangan ambihan, jangan menunggu orang mati. Kada boleh. Bah tak palampang ya lah. Orang ada orang di situ. Bila menunggu orang mati, oh berempat aja lah, bertiga berempat nah bedom. Biar aja menunggu itu tetap aja, cuma isinya yang diubah. Kita ganti awan Yasin aja nah. Kita kirim makan pahalanya gesan arwah. Amin. Nah itu kan termasuk bid'ah juga tuh. Nang menunggu orang mati nang main bedom, bid'ah tuh. Jangannya nang orang mati itu bisa bangun ya lah, bisa duduk kok menghadapi. Nah, soal berapa bagai mungkar yang terkandung lah, disambung tulisannya. Nah, soal berapa bagai jar Datuk Kalampayan ini mungkar, arti mungkar itu kan gawian ini keluar daripada tuntunan syariat, mungkar ngarannya, yang terkandung di dalam pekerjaan berbuang pasilih dan menyangkar. Nah, itu berapa macamnya sih Den? Nah, jawabnya ada pun bagai mungkar yang terkandung di dalam pekerjaan itu amat banyak. Jadi ngaran adat-adat orang bahari ini nang masih budaya nang menyalahi daripada syariat. Setengah daripadanya tabzir. Nah, namanya artinya apa? Membuang harta dengan membelanjakan dia pada pekerjaan yang diharamkan. Ya, mubazir. Nah, ini arti tabzir. Jadi ngaran mubazir itu membelanjakan harta atau menggunakan harta itu kepada jalan yang dimurkai Tuhan, jalan yang diharamkan Tuhan. Itu mubazir. Lamunnya orang misalnya menggunakan di jalan Tuhan, ada acara Isra Mi'raj, ada acara haul wali, lalu ini mengeluarkan duit banyak, itu kada mubazir karena digunakannya di jalan kebaikan.
ngaran mubazir itu di jalan yang haram biar 100 rupiah lalu wae misalnya baku kumpulan aku aja kan aku wajib banyak ngumpet menyumbang aku 1.000 aja nanang 1.000 itu mubazir hukumnya beli 1.000 aja tetap mubazir karenanya menggunakan di jalan yang diharamkan Tuhannya lah tetap mubazir. Tapi kalau untuk kebaikan biar banyak itu hukumnya kada mubazir. Maka adalah itu jisin suatu mungkar yang ditegahkan Allah Ta'ala dan Rasulnya di dalam beberapa nas ayat Al-Quran dan hadis seperti firman Allah Ta'ala wala tubadzir tabdzira innal mubadzirina kanu ikhwanas syayatin. Artinya janganlah engkau mubazir dari karena segala mereka yang mubazir itu adalah mereka itu saudara segala syaitan juga. Yakni jangan engkau belanja akan harta pada pekerjaan yang haram. Dari karena bahwasanya segala mereka yang membelanjakan hartanya pada pekerjaan yang haram itu jadi saudara segala syaitan juga pada pihak terperdaya dengan terperdayanya. Artinya orang yang membelanjakan hartanya, menggunakan hartanya di jalan yang haram itu secara otomatis orang itu sudah mubazir. Bila mubazir berarti orang ini dingsanak syaitan. Ini terperdaya oleh syaitan. Maka piannya oleh was-was godaannya itu luar biasa. Munnya menggunakan harta nigasan kebaikan barat benar. Banyak menyeraput syaitannya oleh menghalangi. Supaya apa? Harta kita ini jangan tak pakai, tak gunakan untuk kebaikan. Itu was-was syaitan. Tapi lamunnya sudah urusan nang kejahatan, urusan nang maksiat, umaringan bener ya lah, kada beresa nah. Mahambur. Memberi nang 50 ribuan. Kada beresa nah menjulong nang 200-300 nang 1 juta atau kada beresa. Tapi mun sudah acara apa aja, acara haul. Oh ya kah aja. Nang bepedang tuh nang keluar. Yalah. Saya nyembelih sapi aja, berangnya pedangnya. Acara tablik akbar, acara maulid, acara Isra Mi'raj berat benar ya lah. Itu Bang. Padahal nang itu sebenarnya ampun kita. Nang tabawa mati, nang tersimpan untuk kita dalam kubur di akhirat. Itu tuh nang digunakan di jalan kebaikan tadi. Itu. Jadi ngaran ampun kita tuh adalah harta nang kita pakai, kita gunakan untuk akhirat. Itu sebenarnya ampun kita, ya. Ada orang tua sugih orangnya umur 70-an, anak banyak, sugih di mana-mana besi harta. Ditakoni orang kayak pian nih berapa umur? Aku di sini umur nih ada bangsa aku 7 tahun. 7 tahun di sini. Harta pian Bang paling di sini 20 juta aku besi duit. Anak pian Bang paling saikong. Jadi ujaran nambah tahun pian nih jangan berdusta. Kami tahu kada mungkin pian nih umur 7 tahun. Pian banyak besi harta, anak banyak. Kada jadi dan bujur ya aku nih 70. Cuman nang rasa aku nih beisi umur hanya 7 tahun ini nah. Nang cangkal ke masjid, nang rajin ngatik tasbih, nang rancang tak ikut Quran, tak baca Yasin lah. Hanya nang 7 tahun nih. Jadi berasa umur tuh rasa 7 tahun dia, nang behar itu habis sia-sia gawian kada karuan ya lah. Mbak duit pian Bang pada 20 makasih banyak kan ratusan jutanya. Aku jasidin merasa besi harta hanya 20 juta. Kenapa? Karena hanya saya itu nang aku sumbangkan gasan agama, gasan kebaikan, membantu fakir miskin, anak yatim. Anak pian maka banyak. Kenapa jadi saikong aja? Nang saikong nipang jasidin menjadi amal jariahku. Nang inya nih katujuh ba amal soleh, orangnya beribadah. Nang lain tuh kok ditahu lagi kalau diatur. Ngalih diurus ya lah. Kada tahu jadi nang ngipangin sih anak kok. Rupanya hanya sadar sama tuh. Gimana untung juga Bang. Masih ada tuh. Diberikan kesadaran sebelum mati. Mun sudah mati ngalih aja. Itu penyesalan nang kada ada habisnya lah. Nah, kemudian
dan bersama-sama dengan dia mengerjakan pekerjaan yang ditegakkan Allah Ta'ala dan Rasulnya. Nah, hingga situ hai sekalian saudara yang akhirah. Hingga situ dulu, wallahu alam bisawab.